Samuel pakhatna bung 1 chang 1-a inthokin Samuel pieng thu. Ephraim tlangrama Ramathaim Zophim khuoa chun mi pakhat a um a, a hming chu Elkana a nih. Ama chu Jeroham naupa a na, ama chu Elihu naupa a na, ama chu Tohu naupa a na, ama chu Ephraim mi Zuph naupa a nih. Nuhmei pahni nei a, pakhat hming chu Hana a na, a dang hming chu Penina a nih. Chun Penina chun nauhai a nei a, Hana ruok chun nau a nei ve naw a. Chun ama chu an khuoa inthokin Silo khuoa sipaihai lalpa chu be dingin kum tin a hang fe hlak a. Chutaka chun Eli naupasalhai pahni, Hophni le Phinehas, Lalpa thiempuhai chu an um a. Chun Elkana inthawi ni a hung tlung chun a nuhmei Penina le a naupasalhai le a naunuhai po po chu chanvo a siem pek a. Hana ta ding ruok chun chan hni a siem pek a. Hana chu a hmangai em em si a. Nisienlakhawm Lalpain a sul a sukping pek a. Chun Lalpain a sul a sukping pek leiin a lungngaina chu chawk tho tumin a khingpui chun a lo thaw rawp hlak a. Chuong anga kum tin a lo thaw hlak leiin Lalpa ina a hang fe zatin a lungngaina chu ama nu chun a lo chawk tho hlak a. Chuleiin Hana chu a ṭap a ṭap a, bu khawm a fak naw a. Chun a pasal Elkana chun a kuomah, Hana, iengdinga i ṭap am? Iengdinga bu i fak naw am a na? Iengdinga i lungril i sukna am? Naupasal 10 nek khawmin i ta dingin ka ṭha lem a ni naw am a nih? a ta. Chun Silo khuoa bu an fak a, an dawn zo chun Hana chu a tho a, thiempu Eli chu Lalpa biekin kawtkhar ban bula a ṭhungna chun a ṭhung a. Chun Hana chu a lungril a lunginzing em em el a, Lalpa kuomah a ṭawngṭai a, lungse takin a ṭap a. Chun thu a tiem a, Aw sipaihai Lalpa, i suoknu tlawmzie hi i hriet tak meu a, i mi hriet zing a, i suoknu hi i mi theinghil naw a, i suoknu hi naupasal i pek chun a dam sung po chu Lalpa pe ve thung ka ta, a lu khawm vaw hrim hrim ni naw nih, a ta. Chun Lalpa hmaa a ṭawngṭai zing lai chun Eli chun a hmur chang chu a lo inchik a. Hana chun a lungrilin a hril a, a hmur chu a chang a, a rawl chu hriet a ni naw a. Chuleiin Eli chun zu an rui niin a ring a. Chuongchun Eli chun a kuomah, Ieng chen am inrui zinga i um ding a na? I uoin chu sie hmang raw khai, a ta. Hana chun a dawn a, Ni lo, ka lalpa, nuhmei lungril lungngai tawp khawk ka na, uoin khawm, zupui khawm ka dawn der naw a. Lalpa hmaa chun ka lungril ka phawr lem a nih. I suoknu hi Belial naunua inbuk naw raw khai. Ka lungrila sip liem, ka lungni nawna le ka lungngaina ka hril a ni hi, a ta. Eli chun, Lungmuong takin fe raw khai. Israelhai Pathien chun i thil hni chu pe raw se che, a ti a, a dawn a. Chun ama chun, I siehlawnu hi i mittlung ni raw se, a ta. Chuongchun nuhmei chu a fe ta a, bu dam a fak a, lungngai hmel a put ta naw a. Chun zingkar a tho a, Lalpa chu a biek a, an fe ta a. Rama khuoa an in chu an tlung nawk ta a. Chun Elkana chun a nuhmei Hana chu a pawl a. Chun Lalpain ama chu a hriet zing a. Chuongchun Hana chun nau a vun a, a hun a hung tlung chun naupasal a nei a, Lalpa ka i hni a nih, tiin a hminga chun Samuel a sak a. Chun Elkana le a sunghai po po chun Lalpa kuoma an kum tinin thawina inhlan ding le an thutiem hlen dingin an hang fe a. Hana ruok chu a hang fe ve naw a, a pasal kuoma chun, Kei chu naute hin nene nek a ban hma khat chu hang fe ve naw ning a. Chu pha ruok chun Lalpa hmaa an lang theina dingin ṭhuoi ka ta. Chutaka chun um zing el tang a tih, a ta. A pasal Elkana chun a kuomah, Ṭha awma i ti ang pei chun thaw el rawh. A nene nek inbantir chenin um rawh. Amiruokchu Lalpa chun a thu chu sukdet ngei raw se, a ta. Chuongchun a nene nek ban hma khat chun nuhmei chu a um ta a. A naupa chu nene an nektir a. Chun nene nek an bantir phing chun beiphit epha khat le uoin saidawi um khat chawiin sebuong pathum leh a hang ṭhuoi a. Silo khuoa Lalpa ina chun a fepui a. Naupang chu a la naupang hle a. Chun bawngchal chu an that a, naupang chu Eli kuoma chun an ṭhuoi a. Chun ama chun, Aw ka lalpa, i hringna salin ka hril a, kei chu, aw lalpa, hi hmuna i kawla ngira Lalpa kuoma ṭawngṭaitu nuhmei ka ni ngei a, hi naupang hni hin ka ṭawngṭai a na, chun Lalpa chun ka hni chu a mi pek ta a. Chuleiin kei khawmin Lalpa kuoma kan hlan a nih, a dam sung po Lalpa ta dinga inhlan a nih, a ta. Chun chutaka chun Lalpa chu a biek a. Bung 2-na. Hana ṭawngṭaina. Hana chu a ṭawngṭai a, Lalpa chunga ka lungril a lawm em em a, ka ki chu Lalpa chawimawiin a um a, ka hmelmahai chunga ka bau suklienin a um a. I sandamna chun ka lawm em em leiin, Lalpa anga inthieng hi an um nawh. Nangma ang hrim an um si nawh. Ei Pathien ang lungpui hrim an um bawk nawh. Chuong ang taka chapo chun thu hril ta naw unla, in baua inthawkin ṭawng chapo hrim hrim suok naw raw se. Lalpa chu varna Pathien a ni si a, ama chun thilthawhai chu a buk fie hlak. Mi hrat thalngulhai a suktliek a, a kathai kawng chu hratna khitin a um a. Khawp hlakhai chu fak ding zawngin an inhlawfa ta a, phingṭam hlakhai chu an chawl ta a. Anih, ching chun pasari a nei ta a, nau tam tak nei nu chu a chau ta. Lalpa chun a sukhlum hlak a, a sukhring bawk hlak. Thlana an fe tlaktir hlak a, a ṭhuoi suok bawk hlak. Lalpa chun a sukpasie hlak a, a sukhausa bawk hlak. A sukhlawm hlak a, a chawisang bawk hlak. Pilvuta inthawkin pasie chu a keitho hlak a, pasie chu ekdura inthawkin a chawikang hlak. Mi lienhai kuoma an umtir theina ding le ropuina lalṭhungpha an chang theina dingin, leihnuoi innghatsan chu Lalpa ta a nih, khawvel chu a chunga an nghat ta si a. A mi inthieng ke chu veng a ta, misuolhai ruok chu inthim hnuoia sukdei ṭhapin um an tih. Hratna chun tukhawmin an ngam awm si naw a. Lalpa insuolpuihai chu keinawiin um an ta, vana inthawka vanin rumin do a ta, Lalpa chun kawlkawdawng chenin rorel a tih. A lal chu hratna peng a ta, a hriek nal ki chu chawimawi a tih, a ta. Chuongchun Elkana chu Rama khuoa ina chun a fe nawk ta a. Chun naupang chun thiempu Eli hmaa chun Lalpa rawng chu a bawl ta a. Eli insung chungchanga hrillawkna. Eli naupasalhai chu Belial nauhai an na, Lalpa chu an hriet naw a. Chun mipuihai laia thiempuhai thaw dan chu, miin inthawina an hung hlan hin, sasuong lai tak hin thiempu siehlaw hi sathurna thir kutzum thum nei mi chawiin a hung hlak a. Chun bel bau lien amanih, bel dawt nei amanih, bel khaina nei amanih, bel amanih sung chu a zuk sun a. Chun chu sathurna inzumin a hung thur suok po po chu thiempu chun a lak hlak a nih. Chuong ang chun Israel mihai chu taka hung po pohai chu Silo khuoa chun an lo thaw pek hlak a. Anih, a thau chu an raw hma chun thiempu siehlaw chu a hung a, an thawitu kuoma chun, Thiempu ta dinga em hmin ding sa mi pe rawh, i sasuong chu a du naw a, a sil a dit a nih, a ti hlak a. Chun ama chun a kuoma, A thau chu raw phawt el sien la, chun chu zoa chun i hringnain a dit zat zat i lak ding annawm, a lo ti chun, Ni lo, i mi pek naw chun la lui hrim hrim ka tih, a ti hlak a. Chuongchun tlangvalhai suolna chu Lalpa mithmua a lo nasa ta em em el a, mihai chun Lalpa kuoma inthawina inhlanhai chu an ngainep pha ta si a. Samuel chu naupang ni sien khawm puonzai inhmi zakuo sing hakin Lalpa hmaa rawng a bawl a. Chu naw khawm chu a nuin zakuo fuol chin a ṭhui pek a. Kum tin an inthawina inhlan dinga a pasal kuoma a fe ve hin a chawi pek hlak a. Chun Eli chun Elkana le a nuhmei chu mal a sawm pek a, Lalpa ta dinga thil inhlan inhlan hi, hi nuhmei thla hin Lalpa chun thung raw se cheu, a ta. Chuongchun in tieng an fe ta a. Chun Lalpa chun Hana chu a hung sir a, nau a vawn a, nau pasal pathum le nau nuhmei pahni a nei a. Chun naupang Samuel chu Lalpa hmaa chun a hung inṭhang lien ta a. Eli chu a hung tar ta hle el a, Israel mihai po po chunga a nauhai thilthaw po po le inbiekna puon in kawtkhar bula rawngbawltu nuhmeihai an lo zalpui hlak thu dam a lo hriet a. Chuongchun an kuoma, Iengdinga hieng ang thil hi in thaw am a na? Mi po pohaia inthawk hin in thilthaw ṭha nawhai chu ka lo hriet a nih. Ni lo, ka nau pasalhai, in chanchin ka lo hriet hi a ṭha naw tieng ruok a nih. Lalpa mihai chu in inbawsiettir a nih. Mi pakhat mi dang chunga a suol chun Pathienin rorel pek a ta, amiruokchu mi Lalpa chunga a suol ruok chun tuin am ngenpui tang a ta, a ta. Chuong sa khawm chun an pa rawl chu an ngai nuom naw a, Lalpa chun anni chu a sukhlum ngei ding a ni si a. Chun naupang Samuel chu an ṭhang lien deu deu a, Pathien le mihriemhai dit zawngin a um ta a. Chun Eli kuoma chun Pathien mi pakhat a hung a, a kuoma, Lalpa chun hieng ang hin a tih, Aigupta rama Pharaoh suoka an um lai khan in thlatu kuoma khan kan lar a ni naw am a nih? Chun Israel hnam po po laia ka maichama hang fe a, rim inhnik ro a, ka hmaa zakuo hak dingin, ka thiempu dingin ama chu ka ruot a ni naw am a nih? I thlatuhai chu Israel mihai pumrawhmang thilinhlan po po ka pek a ni naw am a nih? Ieng leiin am ka umnaa inhlan dinga ka ruot, ka kuoma inthawina le ka puola thilinhlan chu in sir de a? Kei a neka i nauhai i chawimawi lem a, nangni insukthauna dingin ka mi Israelhai inthawina a ṭha ṭha in hmang am a na, tiin. Chuleiin Lalpa Israelhai Pathien chun, kei chun chu i sunghai le i pa sunghai chu kumkhuoin ka hmaa um in tih ka ti ngei a, nisienlakhawm tuhin Lalpa chun um naw tawp in tih. A mi chawimawi taphawt chu chawimawi ka ta, a mi hmusit taphawt chu ka ngainep an ni ding a ni si a. Ngai ta, i ban dam, i pa sunghai ban dam ka tan ni ding chu a hung tlung ding a ni tah. I ina tarkuna dam hrim hrim um naw ni hai. Pathienin Israelhai chu hauna a pek pha chun nang chun ka umnaa tuorna la hmung i ta. Chun i ina chun kumkhawtluongin tarkuna dam hrim hrim um naw ni hai. Chun i mi ka maichama inthoka ka sukbohmang naw ding chu a mit hung inthim a ta, a lungril sukbeidawng ning a ta. I ina hung pienghai taphawt chu an vanglai takin thi pei an tih. Chun hi hi i naupasalhai pahni, Hophni le Phinehas chunga thil hung tlung ding chu i ta dingin inchikna ning a tih. Ni khat sungin an pahniin thi ve veng an tih. Chun thiempu ringum tak ka ta dingin indin ṭha nawk ka ta, ama chun chu ka lungril le ka lungtuok zawngin thawng a tih. Chun sungkuo det taka inngir ka ta, kumkhuoin ka hriek nal hma chun um a tih. Chun i ina la um po pohai chu tangka le bei hni dingin feng an ta, ama chibai buk an tih, bei tlawmte bek ka hmu theina dingin thiempu sin min thawtir rawk hai, tiin an tih, a ti a nih, a ta. Bung 3-na. Lalpain Samuel a ko. Chun naupang Samuel chun Eli hma chun Lalpa rawng a bawl a, chuong lai chun Lalpa thu chu a hlu hle el a, an langa inlarnahai a um naw a. Chun hieng hi a hung na, Eli chu ama hmuna zal laiin a mit an thim ta deu a, khuo a hmu ṭha thei ta mang naw a. Pathien khawnvar khawm a la thi hmain Pathien bawm umna Lalpa biek ina chun Samuel chu a hang zal a. Lalpa chun Samuel chu a ko a, ama chun, "Hi takin ka um," a ta. Chun Eli kuoma chun a va tlan a, a kuoma, "Hi takin ka um, i mi ko a," a ta. Ama chun, "Ka ko naw che e, va zal nawk ta rawh," a ta. Chun Lalpa chun Samuel chu a ko nawk a, Samuel chu a tho a, Eli kuoma chun a fe a, "Hi taka hi ka um, i mi ko a," a ta. Ama chun a dawn a, "Ka ko naw che e, ka naupa, va zal nawk ta rawh," a ta. Chuong lai chun Samuel chun Lalpa a la hriet naw a, Lalpa thu a kuoma puong a la ni naw bawk a. Chun Lalpa chun Samuel a ko nawk a, chu chu a vawi thumna a nih. Chun a tho a, Eli kuoma chun a fe a, "Hi taka hi ka um, i mi ko a," a ta. Chuongchun Eli chun naupang chu Lalpain a ko a nih ti a lo hriet ta a. Chuleiin Eli chun Samuel kuoma chun, "Fe la, va zal nawk la, a ko nawk che chun, 'Lalpa, thu hril rawh, i siehlaw hin a ngai zing,' ti el rawh," a ta. Chuongchun Samuel chu a hmuna chun a va zal nawk ta a. Chun Lalpa chu a hung a, a hung ngir a, a hmaa ko ang khan, "Samuel, Samuel," tiin a ko nawk a. Chuongchun Samuel chun, "Thu hril rawh, i siehlaw hin a ngai zing," a ta. Chun Lalpa chun Samuel kuoma chun, "Ngai ta, Israel rama hin a hre taphawthai na chu a khing hni hnia a ṭhawng zawng takin thil ka thaw ding a nih. Chu ni chun a sungkuo chungthu ka hril po po chu a bula inthoka tawp chenin Eli chunga hin ka thaw ding a nih. A nauhaiin Pathien an hrilsietna suol chu hre zing pumin a khap naw leiin a sungkuo chu kumkhuoa dingin ka ngaituo ding a nih ti ka hril ta si a. Chuleiin Eli sungkuo kuoma chun Eli sunghai bawsietna chu inthawinain amanih, thilinhlanin amanih, iengtika khawm sukkieng thei ni naw nih, tiin ṭawng kan kham ta a nih," a ta. Samuel chun zingkar chenin a zal a, chun Lalpa in kawtkharhai chu a hawng a. Samuel chun chuong inlarna chu Eliin hriettir ding chu a ṭi a. Chun Eli chun Samuel chu a ko a, "Samuel, ka naupa," a ta. Ama chun, hi taka hin ka um," a ta. Chun ama chun, "Ieng thil am Lalpa chun i kuoma hril le? Ka kuoma hin iengkhawm ip naw rawh aw. I kuoma hril po po chu ka kuoma ip i nei chun, i chunga Pathien chun a thaw thawin thaw sien la, chu neka nasa khawmin," a ta. Chun Samuel chu a hung a, iengkim el chu a hril fai vawng a, a kuoma chun iengkhawm ip a nei naw a. Chun ama chun, "Lalpa'n a nuom ṭha a ti ang peiin thaw raw se," a ta. Chun Samuel chu a hung inṭhang lien deu deu a, a kuoma Lalpa um pei a, a thu hrim hrim chu lei hnuoia an luong hmangtir el naw a. Chuongchun Dana inthoka Beersheba tlung rakin Israel mi po pohai chun Samuel chu Lalpa zawlnei dinga sukdet a ni tah ti an hriet ta a. Chun Lalpa chu Silo chun an lar nawk a, Lalpa chu thuin Samuel kuoma chun Silo chun an lar a ni si a. Bung 4-na. Chun Samuel thu chu Israel mi po po lai chun an thang suok ta a. Philistin mihaiin thuthlung bawm an man. Chun Israel mihai chu Philistin mihai do dingin an fe suok a, Ebenezer kawla ṭhanghmun an khuor a, Philistin mihai ruok chun Aphek-a ṭhanghmun an khuor a. Chun Philistin mihai chu Israel mihai lo dang dingin an lo inzar dar a. Chun an hang inthaw chun Philistin mihai hma chun Israel mihai chu an tlawm ta a. Indona hmuna chun sipai 4000 lai amanih an that a. Chun mipuihai chu an riek hmuna an fe chun Israel upahai chun, "Ieng leia vawisun hin Philistin mihai hmaa Lalpain a mi suktlawm am a ni aw? Ei kuoma uma ei hmelmahai kuta inthoka mi sandam dingin Siloa inthokin Lalpa thuthlung bawm kha hang la ngei ei tiu," an ta. Chuongchun mipuihai chun Siloa chun mi an tir a, chutaka inthok chun cherubim chunga ṭhung sipaihai Lalpa thuthlung bawm chu an va lak ta a. Pathien thuthlung bawm an lakna chun Eli naupasalhai pahni Hophni le Phinehas an ṭhang ve a. Chuongchun Lalpa thuthlung bawmin an riek hmun a hung tlung chun Israel mi po pohai chu inring takin an khek ta dur dur el a, hnuoi chen khawm a thlawr ri dur dur el a. Chun Philistin mihaiin an khek ri an hriet chun, "Hebraihai riek hmuna khek ri inri ta dur dur el chu iengtizie am a ni ta leh?" an ta. Chun an riek hmuna chun Lalpa bawm a hung tlung a nih ti an hriet ta a. Chun Philistin mihai chun an ṭi ta a, "Riek hmuna chun Pathien a hung a ni ta chu teh," an ti a. "Ei chunga rik e, kha hma khan chuong ang chu a um ngai si naw a, ei chunga rik e. Chuong pathienhai kut hrata inthok chun tuin am mi sandam a ta? Chuong pathienhai chu an nih Aigupta mihai thlalera hri tinrenga sukhlumtu chu. Aw nangni Philistin mihai, in siehlaw an um ang khan Hebraihai siehlaw in um nawna dingin hrat takin um unla, insukpasal ro khai, insukpasal unla, thaw pei ro," an ta. Chuongchun Philistin mihai chu an hang thaw a, Israel mihai chu an tlawm a, an puon in tieng seng an tlan ta vawng a, an that nasa em em el a, Israelhai laia sipai 30000 an thi a nih. Chun Pathien bawm chu an lak pek a, Eli naupahai pahni, Hophni le Phinehas chu an that bawk a. Sipaihai laia Benjamin thla mi pakhat a tlan a, a puonhai thler neng nung le a lua pilvut kai rakin chu ni ngei chun Silo chu a va tlung a. Chun a va tlung chun Eli chun lampui sira a ṭhungna a ṭhung pumin a lo thlir zing a, Pathien bawm lei khan a lungrilin an thin an thin a. Chun ama chun khuo a hang tlung a, chanchin chu a hang hril chun a khuoin an khek ta veng vung el a. Eli chun an khek ri chu a lo hrietin, "Chu inri mur mur chu iengtizie am a na?" a ta. Chun mi chu inhmaw takin a va fe a, Eli chu a va hril a. Eli chu kum 98 mi a na, a mit an thim ta a, khuo a hmu thei ta naw a. Chun mi chun Eli kuoma chun, "Sipai laia inthoka hung ka ni hi. Vawisunin sipaihai laia inthoka hung tlan ka nih," a ta. Ama chun, "Ka naupa, ieng angin am thil a um a?" a ta. Chanchin hung intluntu chun a dawn a, "Israel mihai chu Philistin mihai hma chun an tlan si a. Chun mipui lai chun inthatna nasa tak a um bawk a. I naupahai pahni Hophni le Phinehas khawm an thi a, Pathien bawm khawm an lak pek ta," a ta. Chun Pathien bawm thu a hang hril phing le chun, kawtkhar bula ṭhungna inthok chun a thalin a tlu a, a ring a tliek a, a thi ta a. Ama hi a tar ta em leiin an dawl zo ta naw a nih. Israel chunga kum 40 rorel ta a nih. Chun a monu Phinehas nuhmei chun nau a vun a, a nei a hnai ta hle a. Pathien bawm an lak pek ti thu a hang hriet a, a tarpupa le a pasal an thi ti a hang hriet chun a kun a, nau chu a nei ta a, a nahai chun ama a hung nang nghal ta si a. Chun a thi vang vang laia a kawla ngir nuhmeihai chun a kuoma, "Ṭi naw rawh, nau pasal i nei ta hi," an ta. Nisienlakhawm ama chun a dawn der naw a, a ngaisak bawk naw a. Chun ropuina chun Israelhai chu a suoksan ta, tiin naupang hminga chun Ikabod a sak a. Pathien bawm chu an lak pek ta a, a tarpupa le a pasal khawm an thi ta si a. Ropuina chun Israel chu a suoksan ta a, Pathien bawm chu an lak pek ta si a, a ta. Bung 5-na. Philistin mihai rama thuthlung bawm chanchin. Chuongchun Philistin mihai chun Pathien bawm chu an lak a, Ebenezera inthawk chun Asdod khuoah an fepui ta a. Chun Philistin mihai chun Pathien bawm chu an lak a, Dagon biek ina an lak lut a, Dagon kawla chun an sie ta a. Chun Asdod khuoa mihai chun a zinga zingkar an hang tho chun, ngai ta, Lalpa bawm hma chun Dagon chu a hmaia hnuoi sikin a lo tlu der el a. Chun Dagon chu an lak a, a umna hmuna chun an sie nawk a. Chun a zing nawk zingkar an hang tho chun, ngai ta, Lalpa bawm hma chun Dagon chu a hmaia hnuoi sikin a lo tlu der el a. Dagon lu le a kutpha bawr khing hni bawng chu kawtkhar bula chun a lo inhlum ngul el a. Dagon chu a taksa chau a lo um el ta a. Chu chu lei chun Dagon thiempu amanih, Dagon biekna ina hung hlakhai hrim hrim khawmin Asdod khuoa Dagon kawtkhar bul chu tu chen khawm hin an la sir ngam naw a nih. Lalpa kut chun Asdod khuoa mihai chu a del ta hle el a, sietna an tlungtir pek tawl ta a. Asdod khuo le a vel khuohai chu ngawtin a hrem ta bawk a. Chuongchun Asdod khuoa mihaiin chuong ang chu a nih ti an lo hrietin, Israelhai Pathien bawm hi ei kuoma hin um zing da raw se e, ei chunga le ei pathien Dagon chunga a kut tlak a na em el, an ta. Chuongchun Philistin lal po po chu an kuoma an ko khawm a, Israelhai Pathien bawm hi iengtin am ei thaw ding a na, an ta. Anni chun, Israelhai Pathien bawm chu Gath khuoa fepui ro, tiin an dawn a. Chuongchun Israelhai Pathien bawm chu an va fepui ta a. Chun chuonga an fe tlungpui chun Lalpa kut chun khuo chu a hung sukbuoi ta a. Khuoa mihriemhai chu a chin a lienin a hrem a, ngawtna hri an chunga an lengtir a. Chuongchun Pathien bawm chu Ekron-a an infetir a. Pathien bawm chu Ekron-a va tlung chun Ekron khuoa mihai chu, Israelhai Pathien bawm chu eini le ei mihai sukhlum dingin ei kuoma an hung lak ta, tiin an khek ta rak el a. Chuongchun Philistin lalhai po po chu an ko khawm a, Israelhai Pathien bawm hi infe hmangtir unla, keini le kan mihai a mi sukhlum nawna dingin a umna hmun pangngaia fe nawk raw se, an ta. Khuo pumpuia chun thina khawp buoina nasa tak a um a, Pathien kut chun chu khuo chu a del hle si a, a thi nawhai khawm chu ngawtin an na tawl a, chuongchun chu khuo khek ri chun van khi a tlung a. Bung 6. Philistin mihaiin thuthlung bawm an thak kir. Lalpa bawm chu Philistin mihai rama chun thla 7 a um. Chun Philistin mihai chun, Lalpa bawm hi iengtin am thaw ngei ta, a umna pangngaia infetir nawk dan ding mi hril ta u khai, tiin thiempuhai le aisan thiemhai an ko a. Anni chun, Israelhai Pathien bawm hi infetir dingin ni khawmin, a ruok chun infetir der naw ro. A kuoma bawsietna inthawina inhlan ngei ro. Chuongchun sukdamin um in ta, chun iengtizie a kut chu a sawn pek naw cheu am a na ti hrieng in tih, an ta. Chun anni chun a kuoma, Kan bawsietna inthawina inhlan ding chu ieng am ning a ta? an ta. Anni chun, Philistin lalhai zatin rangkachak ngawt lim panga le rangkachak chaichena lim panga in renga chunga hri inleng le in lalhai chunga inleng chu hmun khat a ni si a. Chuleiin in ngawt limhai le in ram suksetu chaichena lim chu siem unla, chun Israelhai Pathien chu chawimawi ro. Chuongchun a kut chu in chunga dam, in pathien chunga dam, in ram chunga dam sukzang nuom rawi naw nim. Aigupta mihai le Pharaoin lungril an sukngar ang khan iengdinga in lungril in sukngar am a na? Anni laia thil mak tak taka a thaw khan anni kha an fetir a, an suok a ni naw am a nih? Chuleiin tuhin tawlailir thar buotsai unla, bawngpui pahni a nene sawr lai, ringkawl lan battir ngai lo chu bel unla, chun an tehai chu in tieng hung ṭhuoi pek ro. Chun Lalpa bawm chu la unla, tawlailira chun sie unla, chun bawsiet thilinhlana in inhlan rangkachak thil hlu chu thingrema khumin a sira sie unla, infetir unla, inthla el ro. Chuongchun ama ramri tieng lampui hrawin Beth-semesa chun a fe am en ta u. A fe chun ei chunga thil ṭha naw tak hi ama thaw ning a ta. A fe naw chun a mi hremtu chu ama kut a lo ni naw ti hre ngei ta. Ei chunga hung um ve hrim hrim ning a tih, an ti a. Chun mihai chun chuong ang chun an thaw a, bawngpui a nene sawr lai pahni an ṭhuoi a, tawlailir chun an bel a, an tehai chu in tieng an khum a. Chun Lalpa bawm chu tawlailir chun an sie a, rangkachak chaichena lim le ngawt lim siena thingrem le. Chun bawngpuihai chun Beth-semes tieng panin lam chu an hraw ta ngat ngat a, chuongchun inbuma lam peiin lamtluongpui chu an hraw a. Chang tieng amanih, voi tieng amanih khawm an pet der naw a. Philistin lalhai chun Beth-semes ramri chenin an zui a. Chun Beth-semes khuoa mihai chun ruoma hin an bu an lo sik a, an hang ngha a, bawm chu an hang hmu a, an lawm ta em em a. Tawlailir chu Beth-semes khuoa mi Joshua loa chun a hung lut a, lungpui lien tak umna laia chun a ngir ta zing a. Chun tawlailir thing chu an chek a, Lalpa biekna dingin bawngpuihai chu pumrawhmang thilinhlan dingin an hmang ta a. Chun Levi chihai chun Lalpa bawm chu rangkachak thil hlu umna thingrem le chun an lak thlak a, lungpui chunga chun an sie a. Chun Beth-semes khuoa mihai chun chu ni vek chun pumrawhmang thilinhlanhai le inthawinahai chu Lalpa kuomah an inhlan a. Chu chu Philistin lal pangahai chun an hmu zo chun chu ni le le chun Ekron khuo tieng an kir nawk ta a. Philistin mihaiin rangkachak ngawt lim Lalpa kuoma bawsietna inthawina dinga an inhlan chu hieng zat hi a nih. Asdod khaw puolin pakhat, Gaza khaw puolin pakhat, Askelon khaw puolin pakhat, Gath khaw puolin pakhat, Ekron khaw puolin pakhat. Chun rangkachak chaichena lim chu khaw po po kul nei khuo le thingtlang tieng khuo khawm tiem vawng a, lal pangahai ta Philistin mihai khaw zat a nih. Lalpa bawm an innghatna lungpui ngei chu Beth-semes khuoa mi Joshua loa chun tu chen hin a la um zing a nih. Chun Lalpa bawm chuong an en leiin Beth-semes khuoa mihai chu a hrem a, anni laia mi 57000 zet a hrem a. Lalpain a hrem nasat em leiin mihai chu an ṭap a. Beth-semes khuoa mihai chun, Hi Pathien inthieng Lalpa hma hin tu am ngir thei a ta, ei kuoma inthawk hin khawlai am fe suok tang a ta, an ta. Chuongchun Kiriath-jearim khuoa mihai kuoma chun Philistin mihai chun Lalpa bawm chu an hung sie nawk ta a, hung thla unla, in kuom tieng hung la ro khai, tia hril dingin mihai an tir a. Chun Kiriath-jearim khuoa mihai chun an zu fe a, Lalpa bawm chu an zu lak a. Tlanga Abinadab ina chun an lak lut a, a naupa Eleazar chu Lalpa bawm enkawltu dingin an suktum a.